Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah bekkúnore gom rakók. Allah bekkúnore mumin báiyain, añárar Rohingya báiyain hás gorí, biyaraimma asé de tarare Allah cafa douk. Amin. Zara musibotot asé, tarare Allah hál gorí douk. Zara ziyólot asé, hítarare Allah ziyólottú hálas gorí douk. Amin. Zin maincór zehen mori giyói. Manúic ín hobor sánot dil. Ítara dil yíane kiyóre biccác nogoré. Zarár dil mori giyói. Oinno oinno dec ókkolor mazé dil híinore gura fuain maitto node de dil mori zaibói buli. Añára kiyá iín nogoris, golot óibo, uín nogoris, aif óibo, iín nogoris, murubbi nathák óibo, iín añára tuaijjó asé. Cómoye híino lage. Tóile añárar dil, dil ziyán niki ekkán foida ó, ekkán ham goríbolla, kiyór uore biccác goríbolla, manúic íbare honíkiye jhatka diyóre norom gorí fele. Étella manúic ín ar biccác nogoré. Murda dil. Murda dil manúic ín kamiyab no. Honó halotor mazé, honó hamot mazé, kiyá ítara honíkiyóre biccác nogoré. Kobi kobi taré te uddá biccác nogoré. Kiyá? E hammán goillé aññí kamiyab óiyum niya. E hammán goillé aññí kamiyab óiyum niya. En hoi báfer, báfite báfite hóde no, maijjá tará de gom gorí buddí ola fonná tanná foijjé, gura kutara fonná tanná foijjé, hóde ítarare ekká ekká zai fusár gorí saigói. Tará sóre giyé moto, "Der beça, fattarazi nogoris, ziín asé ihín boóiyoré há." Ene ítar dil de mora, héçe óre uitar héçe zeto mocara lagiyé, yá mora. Ítattú ekkán ekkán asé, íte uiththíl de híin uddá uite sák gorí óre kuare dhoili di, hóde yá maruwa aiccé de buli hoi, ziín asé iín zoma rakgói, ar kiccú hamaito, hamaito hágoi, kiyór uore biccác nai ehón, iín ham goríbar ottó nai. Ekkuare dil mari félaiye sák gorí óre. Íte tabis íba loi, gura kutte edde, maijjá boddatte, gura boddatte, tabis uggúa loiyé de, zibá uggúa fin mari diyé hítara, ítara nogoittó hoiyé. Ítara iínor mazé át uddá nodito hoiyé. Ikká no foijjon saito hoiyé de, tók de nodito hoibar hotá bar, no foijjon saito hoiyé de. Uitai kini kini tattú dil gorom óil diya. Gom óibo falla enkoi. Uite ekkuare sák gorí dilore bori félaiye. Kiyá? Morattú moraiye fusár goredde étalla. Hoborsánor mazé kiyóre kiyé modot di nofaré nái éçe. Kiyóre kiyé modot dibollái, tuiyó mora, muiyó mora, mui morare moraiye keéngorí modot dibo nái. Te étalla bóliyore, te e mora, tattú ekka ekka dil zar bóliyore, te gura kutti, maijja kutti, boddattú zaiyore mocara goijjé. Keén gorí, keén óibo, thiañ tura loiyore hammán goríle, óile óile, no óile nái ere. Yián fusár goredde óile, uitará dunúzone, tinúzone ziín fin mari diyé, ítare dabbús mari diyé, íte ekkuare dil accíl de yián uddá mari félaiye, sák gorí hóde, hé, éilla ói no fare honódin. Ín tuthele hóde, uhúm, ar. Kiyá? Murdare murdaye bol di no fare. Ehón zoban aibár só. Uggúa mobail 7,000, 10,000, 6,000 loór. Kiyá? Híyan ekkán IIC, yían ekkán rongin, yían ekkán héndilla arzu, yíanot mazé foida óiye dé. Arzu, IIC arzu foida óiye dé yían. Uggúa mobail 5,000 thiañ di loór, 7,000 thiañ di loór. Gorédde ki? Ya, noóile garí loi suwari marer honó mikká, mobail, ya, auzubillahi minash shaitanir, honó mikká garí loi suwari marer, micór marer. Ya honó kando karkánar mazé góli óre ham horos gorér. Héddur. Noóile Zer fuain óile bafe ador muhábbot goríyore hoóde añár ziyar uggúa iPhone di buli uggúa jowal mozbut sai diyé. No? Ham yián goitté íte no dhoora, kiyá borbadi ham de étalla. Cis uggúa aijja kinnó híbar dam céc. Beci to gile 500 ossá. 1000 ossá, 6000 tiká mobail, 1000 ossá besa foré, no loibó honki. Lekin ham ekkán goríba de, honó ekkán ham goríbolla de tuñí ekkán decision loiyó, tuñí ekkán system loiyó demakot. Báiffo. Ham yián goríbolla buliyóre maijja adda, gura adda, kúilla adda, iín bekkúnottú fusár gorá foribó. Hodún? Iyó 5000, 6000 tiañr. Oçé zen 5000, 6000 tiañ de mobail ainno uggúa. Eén 5000, 6000 tiañr ham goríba de. Yíanolla maijja adda, kúilla adda, gura adda, beggúnottú fusár goijjó mottor, morare moraye fusár goijjó de, ítara fin ekkuare dhabbús mari di. Fin mari di. Ham yián gorí no fare, lekin mobail kiniba de, ekkán 10,000 tiañr marketing goríba de, híyanor mazé tuñí fusár kiyóttu no goró? Kiyá? Yián tuáñr dile éilla hoódde hoóde, yiánor mazé gunári de tuñí no dekór, tuñí yiánor mazé aramiyót de laf dekór. Mogor kinnó de, zattú kini loiyóre, tiañ diyóre kini loi félaiyó, yián tulóte tuáñtte gunári cúru óigiyói. Yián tulóte tuáñtte gunári cúru óigiyói. Hé óite hoor óile fáçe fán, electronic saman óile báñge fán. Gunárit, gunárit, gunárit táiba de. Ham yián goríbolla yó kiyóttu fusár no goró. Kiyá? Mora dilola maincé, mora dilola maincé ham yián goré. Yiánor mazé fusár no goré huni ki? Yiánoré laf buli buzé. Mani, manúic lesottí fool en hoó deri Rohingya hotá ma manúic ibá hoódde. Lesottí fool. Fool uggúa matáttu fool asé, ibá théngottú fool, átottú fool, mukóttú fool. Tétolla mora dilola maincé honó ham goríbolla ki nái? Ítarattú dil nái, yián seti no uçé. Bála aró só, mora dil. Tuñí decór ham gorór. Kiyóre biccác no goríba tuñí. Kiyá? Kamiyabi tuñí ya tuáñtti gorí fara foribó. Tuñí ya tuáñtti hásel gorí fara foribó. Kamiyabi. Motolob, dec tuñí azad gorí, decór mazé hókumot tuáñtti bana foribó, manúic bakigín tuáñr gulam táka foribó. Jongi, mora dil. Ab endilla no óile tuñí kiyóre biccác no goró? Tuñí kiyóre biccác no goró? Tuáñtte ar biccác hoóde cis yián tuáñr uottú uçí giyé. Noóile só, hodiggín manúic añára. Ar hodún 10 zon, fañs zon, háñt zon zoma óiye dé, zoma óiyore bong bañdiyore táikke dé. Ziínoré gurúf gurúf hoór eriya. Kemor mazé hoto dóilla nani. Bong bañdi táikke dé. Ítararé dhorai tuáñra dhoor goi. Ítararé dhorai tuáñra dhoor goi. Lekin tuáñra zodi se nize tuáñra soódde óile, ítararé dafai di faribá. Héndilla internetor mazé himmot ola ham, uggúa goru, uggúa bilai. Uggúa goru, uggúa bilai. Tuáñra deikkó de óibo, goru híbaye bilai íba, bilai de honó goruttú mehesus nái. Januar fúñi fúñi zar. Bilaiye goru íba dekíyore doñk deñ gorí átore fasare miliyore. Himmot. Bilaittú cíng nái, nok asé de. Goruttú cíng asé. Goruye zodi bilai hañdot loileyó, 200-400 hañdot loi faribó. Héndilla goru íbaré, uggúa goru baçilé 200, 400, 500 bilai óibo. Héttor goru híbaré bilaiye nokor nok loi oñçar maijjé de sitó forigiyói. Bilaiye nok loi oñçar maijjé de sitó forigiyói. Hímmot hare hoó? Lekin tuáñr dil de mora. Yíanolla kemor mazé fañs zoinna, 10 zoinna, háñt zoinna, tin zoinna, dahái ókkol eri. Tóile tuáñre híine duk der, ducmoni gorér, híinor dorai tuñí ara dór, fara dór, tuñí dór goi. Híine abar mareró, mari félaró, kiyá? Ítara hímmot goijjé buliyóre faredde. Tuñí hímmot no goró de, étalla tuñí duk fodde. Tuáñr dil mora. Tuáñre tuñí báfiso, tuáñr dil mora. Ekkán ham gorí baiccó, tuñí báfor, eén goillé héen óibo, eén goillé eén óibo, eén goillé eén óibo, eén goillé eén óibo, eén hoi gúraite, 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 buzdil. Buzdil. Britice bóle dec azad gorédde yá, sirif bahádur koum lof faiyé dé Gorhái koum. Nepalor Gorhái, Gurhái. E Gurhái koum ziín asé, ín ehóno Briticor mazé, Briticor tonká hádde fóuj ókkol Briticor mazé, ítara jan di félaibó. Lekin ijjot félai nodibó. Héndilla gairot bon, ín Britice hoódde, hadisor hotá no. Héndilla gairot bon Gorhái koum hoódin. Gorhái ne Gurhái hoó, Nepalot mazé asé. Toóu ítara jan mora no. Ítara kiyór uore bórusa nogoré, ítara nizor uore nize bórusa goré dé. Toóu tuñí ar aññí ekkán bong bani ham goitté, óibo né no óibo buli hoiyóre yíanor dhore aizargói. Ekkán honómikká ekkán investment, honómikká 1000, 10,000 thiañ félaiyílam, ham goillám, faile failam, no faile nai, en hoiyóre félaiyíri na, yían no faró. Kiyá no faró? Dil mora, lekin mobail loi faró uggúa. 7,000 thiañ di. Faró né? Faró. Mobail íba iye loiyó de yálota, fottí mace 100, 200 thiañ, net sára mobail keitta, 200 thiañ lage. Telifón goríballa de, net olla 200 thiañ lage. Ar híballa thaim lage. Tui ín fázi maincór ham. No? Net loiyó, mobail loiyó, mobail íba no sailé ar hammán ki tuáñr? Fázi maincór ham. Toi étolla añárar dil mora hísafe dil zinda goró, cis híinore báfi, kúlasa ó, manúic age keéngorí barer, boçer keéngorí, cúdor hárbarot no zaiyó, jahannamot zaiba goi, cúdolla buddí doiya, cúd loi doiya, cúdolla mocara doiya, cúd loiya, cúd doiya, cúdor hárbarolla báf óiya, sinóiya, loiya, zeto dóilla cúdor mazé sodor bodor ziín goróinna asé, ére uzai barai doiya, bekkún jahannamot. Honné bekkún jahannamot. Ín baade baki duniyair mazé tuáñra neelo, kucíc goró. Bungalor mazé foitta elaka tiriya, Satgam mazé. Tuáñra ikká bútore bútore gile dekíba, Idgor Fatabari, ikká Bacari, Egaroari, Sare Egaroari, ikká bútor mikká eriya. Héçe fata kéti goré. Hodúne fata kéti goré. Fata híinore ar hodún maincé gas, bekkúnottú fata neele fata e sulat óssa ó. Fata mani cúçar fata. Híinore kini uite rum golaiyére. Baira foille honikiyé besibá de besar no táke de ottót. Fata baáre duniyait zaiyóre íte moónga óiye né sa, fata híin íte besi féle. Héçe mazé kessú thiañ fa. Age hodún kini golailla, abba zaiyóre besila, mazé kessú thiañ ó, híinore laf hoó. Híin háibolla, híbare longoré deén hoó. Ar hodún maincé dóñr dóñr rum loi loiyóre firiz banaiyé. Héçe ki? Héçe ettilani ekkán zaga, mani gura mikká ekkán zaga, ikká 1 mitir, ikká 1 mitir eilla ekkán zaga loile, yían amma ki eriba de 2 mon alu gula, 5 mon, 10 mon, 100 mon alu gula tuñí baáttu kini, hodúne lal alu erer, hodúne dóla alu erer, hodúne fiyañs erer, keiba de uba de firiz, talaija. Toh, héçe alu, fiyañs golai erer. Honti itar kétit dóijje de noó, baáttu kinné de óssa, óssa. Kini, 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 te héçe golai eijje. Marketot zettót than mikká moi ekka moónga óiye, beiccé. Íbaré laf hoó. Íba cút noó, íba laf. Yíaiyó tuáñrattú kessú héndilla ciz zodi asé de óile digital marketot, eçé de lama teille thes, mes, kes, les, zeto dóilla asé, eto dóilla ín beggún hái, beggún zeçé ere eriya bazarot besito gile, dahait neelibó, thes neelibó, endilla óibo, ondilla óibo, boóut dóilla asé. Digital market ziín asé, digital hoór, coin marketor mazé, endilla tuñí 10,000, 7,000, 5,000 tiañr tiañ golaiyóre. Héçe yó héndilla alu gula besedda asé, moris besedda asé, óloit besedda asé. Héndilla óloit moris ókkol kini lo. Kiniyóre ín zoma rakó. Dam forile tuáñttú gunári aiccé, dam uçíle tuáñttú laf óiye. Te ehón aiyédde zobana híba doromoro, digital zobana. Híbar mazé tuáñttú laf óit fare. Kiyá? Ehón háwar zobana aiyédde, meçi bútoror zobana né, alu gula tuirar laga goijjé na, aññí kini háiyum de. Te buzón na. Dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah bekkúnore gom rakók. Romzanore izzot goró, Romzanore etemad goró, Romzanore de asé ruza de yíanore follow goró. Yíanot ki gorá foré de hín goró. Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.